Ga, happy Singles Day. Hindi Mother's Day. Ga, kita ka sang cake ko. Ka very nice. Happy ka ginigoro ah. Makita ya, happy. Ginisa. Okay. Kutsilyo. Ang kutsilyo. Si Marco. Ay, yuhu. Thank you. Thanks. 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 Baka namin sa chocolate. Wow. Chocolate lang ako. White chocolate. Wow, chocolate lang ako. Wow, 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 wow. Lasig ka. Wow, panamit-namit ah. Red ribbon. Red ribbon. Dali. Padalamang ko. Red ribbon. Ako padalamang ko daw. Bata, tinidor. Kuya, wala gid ya. Ako gani wala gani ka. Gareklamo lang. Kumakaon. Usigwa na lang si Sinugang Christian. Ito siya. Ito tawag ito ano eh. I-plak-plak ilan sa mundlaga na di dayo. Kasi ko akong chocolate, ma-design na gani. Kaya langan di ko pagkan. Kuya, hindi nila po doon. Wow! Yuhu! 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 Dali, di, dali! Oh, stand up! Kuwato na yung saging, oh. Yuhu! Yuhu! Dali, di, oh. Ngiti kay nanay, oh. Nanay, Balikan sa nanay. kulit. Ah, balik. Oh, wow! Teka namin. Si Miguel din? Sarap! Wala yun naman. Pwede sa bansa. Namit! Count to two. Yaha! Yaha! Sa araw. Ay, kanamit gidya. Super gidya. Wala pa eh. Langgaw. Go, imong kuya. Langgaw. Hindi. Kahigpok. Wow! Big bite, madali. Ah! Ay, big bite ba na?